Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата акыр шықәса инаԥынкылан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацәыргақәҵа еиҿнакаалоит. Уи алагьы аусҭгылаҩцәа раалыҵ-аӡыргара иацхраауеит. Уажәтәи аџьармыкьа азкын «Амшаԥылаша» аныҳәа. Араҟа хкы-хкыла аишәа иқәырҵо ачысхқәа реиԥш ицәырган анаплыхқәагьы. Досу ирыман алшара дара раалыҵ аахәаҩ иҿаԥхьа аӡыргара. Сара ари аныҳәа есымшагьы схала сырхәуеит, есышықәса даара исгәаԥхоит, гәаҳәарыла сҽазыҟасҵоит. Есышықәса исҭахуп иԥшӡаны исымазарц зегьы. Иахьа иаазгеит аимбиртә печеньеқәа. Иахьа абри аҩыза акулич ҟасҵеит, ԥшь-кьылак иааиуа. Нас арулетқәа какан аҭаны, аизомальт иалху абас арбаӷьқәа иаархәар ауеит ахәыҷқәа. Аиармарка ухы налаурхәуа иаҳа ирацәаҩны ауаа урбоит, уаргьы егьырҭ иҟарҵо убоит, убри азыҳәан сара гәыԥсыкала саауеит аиармаркахь. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата уи есымшагьы адгылара ҳанаҭоит, сынтәа аҵарахьгьы ҳрышьҭит, Красноиарск ҳаҟан. Ари акәакьаҿы ицәыргоуп аԥсуаа рчысхқәа ируаку аалыҵқәа, џьынџьыхәа, алаҳаҭҟьаԥ, аҵәырҩа уҳәа Ԥақәашьынтәи иааган. Анхаҩцәа ирҳәоит зегьы рнапала ишыҟарҵаз, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еснагь раалыҵ аӡыргараҿы адгылара шрырҭо атәы. Нас абри аиармарка ақыҭантәи ҳалахәуп, Ԥақәашьынтәи, абра ижәбо зегьы ҳнапы иҵысыз ауп, амҿлыхоума, аџьынџьыхәоума, алаҳарҩоума, иара арыжәтәқәа ракәызаргьы, ҳара иҟаҳҵаз ауп, ажь иалху ауп. Ҳара ԥсыуала ишаҳбац абри ажәытә ҳаиҳабацәа ишаҳдырбаз еиԥш, убыс абри амҿлыхқәагьы цех рацәак акәӡамкәа, напыла иҟаҵоуп. Абри двойкан иаауеит, ахьа иалхуп, иара ҩбаны ицоит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәартә еиԥш иҟоуп, ишԥаҟам, ҳцәырыргартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥырҵоит. Уажәы ауаа зегьы еиуеиԥшым хкқәа рыла иҟарҵоит, аха ҳара ажәытә ишаҳбац еиԥш, абри лаҳарҩа ҟасҵозар, астол былганы иқәҭәаны убраҵәҟьа исырҩуеит. Ари ианыҟарҵо ҭагалан, уажәы аџьынџьыхәагьы ҭагалан иаасҭоит, аҵәа акәызаргь, абри ҭагалан исырҩазоуп. Зны-знык убысҟан абри убыс исырҩуан, ҩышықәса, хышықәсагьы анҵәара амоуп, акагьы амыхьӡакәны. Амра иарҩо, агьамагь ҽакуп, аамҭагь убри ҭагалан иурҩо бжьысӡом. Убри агәра згеит, убри иаҳа нас даҽа ахаарак иаҵоуп, егьоуп. Ари ҳнаплыхоуп, амармелад, аԥсуа мармелад, Аԥсны иҭҳажьуеит, Очамчыра, Елыр ақыҭан, зегьы-зегьы ҳа ҳшәырқәа рыла иҟаҵоуп. Шықәсыкуп ҳалагеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны ицәыраҳгеит аиармаркахь. Амшаԥныҳәатәи ахаақәа ирызку ацәыргақәҵа иалахәуп апрофессионалцәа реиԥш ҿыц ахаақәа рыӡраҿы зхы ԥызшәо аусҭгылаҩцәагьы. Араҟа еиуеиԥшым акулинартә хырхарҭақәа рыла рхы аадырԥшуан. Аеклерқәа инадыркны акуличқәа рҟынӡа уахьынаԥшы-ааԥшлак иубо ахаа акәын. Амшаԥтә еишәа зырԥшӡо хкы-хкыла ара иуԥымлоз арбан? Аахәаҩцәа ари амш ишазыԥшыз уанаҳәоит урҭ рхыԥхьаӡара ахьырацәаз. Дара аалыҵқәа ирыхәаԥшуан, ргәы иақәшәоз архон. Иҳәатәуп иара убасгьы ара ицәыргаз апасқәа зегьы Аԥсны аиашахаҵаратә ауахәама аиҳабы Абба Сариан ишиԥшьаз. Ахаара згым аныҳәа атрадициақәа мырӡкәа иааргоит Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата. Дара роуп издыруа аусҭгылаҩцәа ргәы иҵхо. Дара џьарак еидыркылоит уск иаҿу ауаа. Ҳара ас еиԥш иҟоу аџьармыкьақәа анеиҿаҳкаауа хықәкыс иҳамоу аҭыԥантәи аалыҵ аӡыргара, ауааԥсыра рыбжьара еиҳа аларҵәара аиурц ауп. Есышықәса уи зхалазырхәа рхыԥхьаӡара иацлоит, иҳәоит ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахантәаҩы Инар Ладариа. Ҳалагон 15 анаплакаҩцәа ала, иахьа 80 анаплакаҩцәа ҳамоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп рызегь абри алахәра азыҳәан. Даараӡа иԥшӡоу ацәыргақәҵа ирымоуп. Ҳәарада, абри аус дууп. Избан акәзар, шәара ибзианы ижәдыруеит абри апасха аҟаҵара аџьабаа ду зцу. Абри азыҳәан рызегь иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, адгылара иҳарҭоит рызегь. Ишыжәдыруа еиԥш, апалата еиуеиԥшым апроектқәа ҳамоуп, убри инаҵшьны исҳәар сҭахуп абри амшаԥныҳәа изку апроект. Иҳәатәуп иара убасгьы араҟа ишеиҿкааз еиуеиԥшым аицлабрақәа. Иреиӷьу акондитер ҳәа лыхьӡ ҳәан Алиона Ҵнариаԥҳа. Лара лнапаҿы илыҭан ахәаахәҭра-ааглыхратә палата илызнархиаз аҳамҭа. Уи илнаҭоит алшара еицырдыруа акондитер Александр Кислицын ишкол ахысра. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.